Witamy w ostatnim odcinku naszego cyklu Planeta Polin, czyli wielokulturowe przypadki Żydów polskich. Dzień dobry mówią Adam Balcer i Paweł Sulik. Opuszczamy Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. Ale wrócimy, nie martw się. A dokąd idziemy? Dzisiaj idziemy zwiedzać żydowską Warszawę, Warszę. Pokażemy wielokulturowość Żydów warszawskich, a przypomnijmy, Warszawa była kiedyś największym żydowskim miastem w Europie i drugim na świecie. Ruszamy. W naszym cyklu Planeta Polin obecnie znajdujemy się w jedynej zachowanej, działającej do dziś przedwojennej synagodze w Warszawie, w synagodze Nożyków. Skąd ta nazwa? Nazwa pochodzi od bardzo bogatej żydowskiej rodziny mieszczańskiej, która ufundowała synagogę. Takich synagog wtedy takie bogate rodziny fundowały w różnych miejscach w Warszawie w podwórzach. Stąd nazywano je podwórzanymi synagogami. Powstała w latach 1898-1902. Nie wiemy, spierają się historycy sztuki, kto ją zaprojektował. Wiemy, że to był Goj, na pewno to zrobił nie Żyd, ale jaki architekt? Nie wiemy. Jedna z teorii jest taka, że zrobił to Leandro Marconi, ten sam architekt, który zaprojektował synagogę wielką na Tłomackiej. Jesteśmy we wnętrzu, gdzie widzimy bardzo wiele, bardzo różnych stylów nakładających się, współistniejących. Skąd takie bogactwo? Słuchaj, no obróć się, zobacz, jak widzimy tę bryłę, tak, to widzimy coś takiego, jak widzimy tą bryłę, to widzimy, że to jest styl tak zwany arkadowy albo ostrołukowy. Styl, który powstał w Niemczech w pierwszej połowie XIX wieku i pierwsza synagoga, która została zbudowana w tym stylu i jest źródłem inspiracji dla synagogi Nożyków, powstała w Kassel, w Hesji, w Niemczech, w 1839 roku. I co to był ten styl? To był taki eklektyzm, czyli połączenie różnych stylów, między innymi wczesnego chrześcijaństwa, Bizancjum, romański styl i włoski renesans. Chodziło o to, żeby pokazać ideę imperialną, rzymską, święte cesarstwo rzymskie, potem narodu niemieckiego, od Włoch, podanie, tak, olbrzymie, uniwersalne. I oczywiście nasza synagoga powstała później, kilkadziesiąt lat później, więc widać też dodatkowe elementy. Jakie? No widać elementy, jak spojrzysz tutaj na kopułę, na te witraże, na portal nad wejściem, tak, choć zobacz też jak jest ta balustrada przy Babińcu, czyli w tej części dla kobiet, te wszystkie zdobienia, plecionki, arabeski, to są wpływy mauretańskie, bo wtedy to było bardzo popularne, żeby odwoływać się też wśród Żydów do sztuki islamskiej. Ale cały czas zostają elementy bezdyskusyjnie z Europy, tej właśnie średniowiecznej. Między innymi uważa się, że jak spojrzymy na te plecionki, no to, że to jest styl Karola Wielkiego, tego cesarza bardzo ważnego, tak, z IX wieku. I oczywiście historycy sztuki mówią, hola, chwileczkę, tak jak w Kassel jest silnie widać renesans, to tutaj bardziej widać też wpływy Bizancjum. Z tego powodu, że na początku XX wieku Warszawa jest częścią Rosji carskiej, jest jednym z najważniejszych miast, a Rosja carska odwołuje się przede wszystkim do tradycji bizantyjskiej. Z tego powodu te wpływy tutaj. I co, pokażesz mi coś cyrylicą napisanego? Tak, pokażę ci, chodź. Byliśmy w synagodze Nożyków i kiedy z niej wychodzimy, przecinamy Plac Grzybowski, na którym obecnie się znajdujemy. Dokąd zmierzamy? Idziemy do kamienicy na ulicy Próżnej 9, to jest ta przed nami. Tą kamienicę zaprojektował Franciszek Brauman, architekt z Piotrkowa Trybunalskiego. No po nazwisku widać, że oczywiście pewnie też pochodzenia niemieckiego, ale Polak, który projektował w mieście dla wszystkich. Nie miał problemu wyznanie. Luteranie, prawosławni, katolicy i tak dalej.
Kamienica jest pięknie odnowiona, jest informacja na ten temat, tak? Świadek historii żydowskiej Warszawy, odremontowany, ale oprócz tego zobacz, masz napis w cyrylicy, właśnie próżna po rosyjsku, nawiązujący do okresu, kiedy została zbudowana, kiedy, jak mówiliśmy, Warszawa była jednym z największych miast Rosji carskiej, bardzo szybko się rozwijającym. A teraz zabiorę cię na Pragę, na drugą stronę Wisły. Wtedy, jak przejeżdżało się przez Wisłę, to zmieniała się godzina. Czas był inny po tej stronie i po tamtej. Odwiedzimy cmentarz żydowski na Brudnie i Muzeum Pragi, gdzie mam dla ciebie perełkę do zobaczenia. Byliśmy przed chwilą w Śródmieściu Warszawy, na Placu Grzybowskim, a teraz Przy wspaniałej kamienicy, tak. mam wrażenie, że przenieśliśmy się w kompletnie inne miejsce. Tak, stwierdziłem, że pokażę ci jeszcze inną żydowską Warszawę. Jesteśmy na prawym brzegu Warszawy, na Pradze, tak się nazywa ta dzielnica, która bardzo się rozwinęła w XVIII wieku i długo to była najbardziej żydowska część Warszawy. Żydzi stanowili w niej największą część mieszkańców. W 1834 roku 43% mieszkańców to byli Żydzi. Tak. Niesamowite. Bardzo dużo i bardzo ważną rolę w jej rozwoju oczywiście odgrywali też ludzie bogaci, żeby nie było, że tylko mieliśmy takich handlowców jak tutaj. To był Szmul Zbytkower, najbogatszy kupiec I Rzeczpospolitej. On stworzył potęgę Pragi, był protegowanym króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Zabiorę cię na cmentarz, gdzie jest pochowany i gdzie są najstarsze macewy w Warszawie, groby żydowskie. On handlował najróżniejszymi rzeczami, na przykład wołami z Ukrainy, które pędzono do Niemiec. Stał się najbogatszym kupcem w I Rzeczpospolitej. Był protegowanym króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Została o nim pamięć też w nazwach dzielnic. Masz Szmulki, Szmulcowiznę. Natomiast no, oczywiście tacy ludzie jak on byli wyjątkowi. Większość kupców to byli drobni mieszczanie, którzy spotykali się tutaj. Spotykali kupców z całej praktycznie carskiej Rosji, bardzo różnego pochodzenia, jeśli chodzi o narodowość, religię. To miejsce to Bazar Różyckiego. Samo słowo bazar, tak przy okazji, jest z perskiego w naszym języku. I założył go, pomysłodawcą był Manas Ryba, który był Żydem i przez wiele lat zarządzał bazarem i w pewnym momencie to był jeden z największych bazarów w tej części Europy. Teraz to, można powiedzieć, resztek ognisk wspaniałego Różyka. A teraz chodź, zabiorę cię do miejsca, gdzie po biznesie spotykali się ludzie i to będzie ta perełka, którą ci obiecałem, że ci pokażę. Adam, kiedy byliśmy na ulicy Próżnej przy Placu Grzybowskim, mówiłeś, że pokażesz mi tu jakąś perełkę. I właśnie ci pokazuję, jesteśmy w sali modlitewnej w Muzeum Pragi i to jest jedyna zachowana z czasów przedwojennych sala modlitewna. Przed wojną było ich kilkaset w Warszawie i one były malowane. Często były znaki zodiaku, tak jak tutaj, zobacz, jest baran, byk, bliźnięta, rak i kawałek lwa. Ale nas bardziej interesuje malowidło, które się częściowo zachowało tutaj, ponieważ ono pokazuje, jak ważne dla Żydów było to spojrzenie, właśnie ta perspektywa Izrael. To jest ściana płaczu z Jerozolimy i widzimy modlących się Żydów. Żeby było jasne, to jest miasto święte trzech religii, też chrześcijaństwa i judaizmu, islamu. Właśnie spod ściany płaczu, według muzułmanów, na przykład Mahomet podróżował do nieba na koniu, żeby spotkać się z Bogiem. I teraz patrz na górę. Tam możesz zobaczyć grobowiec Racheli z Betlejem. Tego Betlejem, tak, gdzie urodził się Jezus Chrystus. Rachela jest postacią z Biblii, żoną Jakuba, który był wnukiem Abrahama. Te trzy religie abrahamowe, mówimy o nich, że są to religie właśnie monoteistyczne, powstałe na Bliskim Wschodzie, spokrewnione. Judaizm, chrześcijaństwo, islam. I to jest grobowiec, który w islamie nazywa się Makam
i który zbudowali osmańscy Turcy. Natomiast został rozbudowany przez szeryfa Londynu. Ten pan, który był szeryfem Londynu w połowie XIX wieku, to był Mojżesz, spolszczmy go, Ser oczywiście, Montefiore, który był Żydem sefardyjskim. Możesz oczywiście powiedzieć, no moment, Adam, chwileczkę, ale co to ma to do naszych Żydów? No ma to po pierwsze coś takiego, że zobacz, jesteśmy na Pradze, jesteśmy w świątyni, przy grobowcu islamskim, który rozbudował Żyd sefardyjski z Londynu i który w tej części dobudowanej zbudował też mihrab, czyli ta część w meczecie, która wskazuje Mekkę, jak się modlisz. I on odwiedził Warszawę, ponieważ jego kariera była dowodem na emancypację Żydów i po to przyjechał do Warszawy, wówczas będącej w Imperium Rosyjskim, żeby właśnie promować ideę równouprawnienia Żydów w Europie. Czyli jak rozumiem, skoro przed chwilą mówiliśmy o kupcach z Bazaru Życkiego, to w przypadku, kiedy chcieli się mentalnie, religijnie, metafizycznie przenieść gdzieś w te rejony, o których mówiłeś, to po prostu przychodzili tu obok do sali modlitewnej i modlili się przed ścianą płaczu. Dokładnie. Co więcej, jak ubiłeś jakiś dobry interes, to mogłeś właśnie tutaj podziękować Bogu za to, że On ci w tym pomógł. Idziemy dalej. Znajdujemy się na cmentarzu żydowskim na warszawskiej Pradze. Na Brudnie, tak się nazywa ta część Pragi, tak? Czemu tu przyszliśmy? Przyszliśmy tutaj, bo to jest jeden z największych żydowskich cmentarzy na świecie. Po drugie, no tutaj jest pochowany nasz bohater, Szmul z Bytkower. O nim chciałem Ci więcej opowiedzieć jeszcze, szczególnie o jego potomkach, bo to pokazuje, jak bardzo Żydzi polscy byli powiązani ze światem. Jego potomkiem był na przykład wybitny, wielki naprawdę filozof francuski Henri Bergson, który laureat Nagrody Nobla. Ze szkoły go pewnie znasz. Alain Vital, tak. Ta wola życia, tak. To jest termin, który on wymyślił, ale potomkinią Szmula z Bytkowera była też błogosławiona Kościoła rzymskokatolickiego. Nie żartuję. Siostra Franciszka Siedliska, która założyła zakon Nazaretanek. Nie mamy wiele zakonów założonych przez Polaków, więc tym bardziej czy Polki, więc z tego powodu jesteśmy tym bardziej dumni. I ona też była potomkinią z Bytkowera. Natomiast trzeci powód, dlaczego chciałem, żebyśmy tu przyszli, bo jest to też cmentarz żołnierzy żydowskich, którzy w roku 1794 w pułku, na którego czele stał Berek Joselewicz, walczyli w powstaniu kościuszkowskim Tadeusza Kościuszki przeciwko rosyjskiej inwazji. I przegraliśmy, ale to było, jak to u nas w historii, moralne zwycięstwo. I można powiedzieć, pokazaliśmy Alain Vital polskiej tradycji wielokulturowej, Rzeczpospolitej, bo oprócz Żydów i muzułmanów miałeś wyznawców najróżniejszych religii chrześcijańskich, wyznań chrześcijańskich, do wyboru, do koloru, rzymskich, greckich katolików, prawosławnych, luteranów, kalwinów i tak dalej. Wszyscy razem próbowali powstrzymać rosyjskie imperium. No niestety nie udało się, ale ten cmentarz jest moim zdaniem i pochowani tu żołnierze symbolem tego wielokulturowego dziedzictwa. Zbliżamy się do tablicy pamiątkowej, na której widnieją napisy w dwóch językach. Jeden z nich to język polski, a drugi Tie ci staris domo NQ en lajaroj Esperanto. Brawo! Język Esperanto to miał być język wszystkich ludzi. Nowy język, stworzony właśnie przez Ludwika Zamenhofa, który urodził się w Białymstoku, w żydowskiej rodzinie, ale jest też warszawiakiem, bo mieszkał tu bardzo długo. Tu się ożenił, tutaj umarł, tu jest pochowany i tutaj wydał dzieło swojego życia. Pierwszy podręcznik do nauki języka Esperanto w 1887 roku
w języku rosyjskim. Dlaczego w języku rosyjskim? A to wytłumaczę Ci już w Muzeum Polin, Skarbnicy Wiedzy. Chodźmy. Jesteśmy znowu w Muzeum Polin i zobacz, tutaj jest rekonstrukcja Wielkiej Synagogi nad Tłomackiem. Tej synagogi już nie ma, została niestety przez Niemców zniszczona podczas II wojny światowej. Wspaniała synagoga, która jest symbolem Warszawy końca XIX wieku, początku XX wieku, która się bardzo dynamicznie rozwija, do której napływa bardzo dużo Żydów, ale też Polaków, staje się wówczas trzecim największym miastem Imperium Rosyjskiego. I stąd właśnie język rosyjski u Zamenhofa, którego się uczył od małego. No, mówił w nim perfekt, można powiedzieć, że był dwujęzyczny. Marzył o tym, żeby zostać poetą piszącym w języku rosyjskim, drugim Puszkinem, tylko z Białegostoku, wówczas już mieszkającym w Warszawie, ale jak przyznał, bardzo szybko zdał sobie sprawę, że jego wielka miłość do Rosji nie jest odwzajemniona, tylko Rosja odpowiada nienawiścią i uciska i poniża jego braci, czyli Żydów. Natomiast mieszkając w Warszawie i w Białymstoku wcześniej, zobaczył, że w tym wieloetnicznym imperium często różne narody się nienawidzą, są w konfliktach, są różne stereotypy i stąd ta jego idea, żeby stworzyć nowy, wspólny język dla wszystkich ludzi. Uniwersalny język i właśnie tak pojawił się pomysł na Esperanto. Ale to w jaki sposób byś opisał jego język ojczysty? Co było de facto, który język był jego językiem ojczystym? Chodź, zaraz Ci to pokażę. Idziemy do sali obok. Zobacz tutaj. Bez hebrajskiego naród nie ma przeszłości, bez jidysz nie mamy narodu. To właśnie jest język ojczysty, jidysz, język ojczysty Zamenhofa. Język, który według wielu ekspertów miał bardzo duży wpływ na niego, na ideę Esperanto, gdzie właśnie Zamenhof zakładał, że połączy, że to będzie nowy język, ale łączący różne języki. Na przykład Esther Shore, profesorka Uniwersytetu Princeton, napisała, że dla Esperanto jidysz jest jak palimpsest. Palimpsest to jest taki rękopis w starożytności i w średniowieczu, na którym wielokrotnie zapisywano różne teksty. I według niej tak samo jest z jidysz, że jidysz jest językiem germańskim, ale ze względu na to, że Żydzi migrowali, żyli w diasporze przez wieki, no to jidysz zapożyczył wiele słów z innych języków i to są słowa oczywiście hebrajskie, bo mówimy o Żydach, ale to też jest wiele słów słowiańskich i słów niemieckich. I tak jak jidysz był ważny dla Zamenhofa, to tak samo ważny był dla niego judaizm jako religia monoteistyczna z aspiracjami uniwersalnymi. O tym opowiem Ci na cmentarzu żydowskim. Chodź, idziemy. Jesteśmy na cmentarzu żydowskim w Warszawie, przy ulicy Okopowej, jednej z największych w Europie nekropolii żydowskich. Tak, i jak widzisz, przyprowadziłem Cię tutaj, bo to jest grób Zamenhofa i mamy motywy, symbole Esperanto, czyli zieloną gwiazdę, litera E, globus, tak, czyli symbol tego uniwersalizmu, ale z drugiej strony nie ma wątpliwości, kamienie, tak, miejsce, że jesteśmy na cmentarzu żydowskim i Zamenhof miał uroczysty żydowski pogrzeb. Na pogrzebie przemawiał rabin Warszawy Samuel Poznański, który wtedy powiedział: przyjdzie chwila, że cała polska ziemia zrozumie, jaką promienną sławę dał ten wielki syn swojej ojczyźnie. Dla Zamenhofa judaizm był ważny, naprawdę ważny. Podkreślał, że jest dziedzicem pierwszej religii abrahamowej. Podkreślał wszystko, co łączy wyznawców różnych religii. Między innymi powiedział kiedyś, że my, chrześcijanie, Żydzi, muzułmanie, jesteśmy synami tego samego Boga, ale szukał religii, która by była zbliżona do Esperanto. Ale co, znalazł taką religię? Znalazł.
Taką religią był bahaizm, który powstał na gruncie islamu szyickiego w połowie XIX wieku w Iranie i też właśnie starał się podkreślać braterstwo ludzi ponad podziałami, różnicami, to co łączy i miał oczywiście aspiracje uniwersalne. Zamenhof uważał, że właśnie to jest ta religia, która jest najbliższa do Esperanto i oni mogą najlepiej, bahaiści, zrozumieć Esperanto. Esperantyści twierdzili, że tak jak Esperanto jest wśród języków właśnie tą nowym językiem, to tak samo bahaizm odgrywa taką rolę z takim Esperanto religii. W Szwajcarii, w biurze Esperanto, normalnie wisiał portret Zamenhofa obok portretu założyciela bahaizmu. Z drugiej strony też bahaiści podkreślali tą więź, poczucie wspólnoty i między innymi ich przywódca zachęcał, a nawet nakazywał wiernym uczenie się Esperanto. Tutaj, jak rozumiem, znajduje się grób żony Ludwika Zamenhofa. Tak, to jest grób żony. Zobacz, jaka symbolika jest. Kamyczek z gwiazdą niebieską, Esperanto. Tak, symbol esperantystów na żydowskim kamyczku, ale oprócz Klary Zamenhof, żony Ludwika, tutaj jest też tablica, która niestety jest w bardzo słabym stanie, która upamiętnia córkę Zamenhofa, Lidię, która była pierwszą i długo jedyną bahaistką w Polsce. Urodziła się w Warszawie, dla niej polski stał się językiem ojczystym, tłumaczyła klasykę literatury polskiej na Esperanto, ale też tłumaczyła na Esperanto teksty bahaistów, święte księgi, święte teksty. I odbyła pielgrzymkę do Hajfy i Akki, żeby odwiedzić właśnie święte miejsca bahaistów. Po powrocie nawróciła na bahaizm pierwszego Ukraińca, który oczywiście był esperantystą, a potem nawróciła obywatelkę Polski, Niemkę żydowskiego pochodzenia, też esperantystkę. W efekcie 3 pierwszych bahaistów w Polsce musiało rozmawiać w języku Esperanto. Kiedy byliśmy na cmentarzu żydowskim przy ulicy Okopowej w Warszawie, powiedziałeś, że ten grób, który oglądaliśmy, grób Lidii Zamenhof, jest grobem symbolicznym. Tak powiedziałem, bo ona tam nie jest pochowana. W 1939 roku Niemcy, jak zajęli Warszawę, stworzyli getto. Do getta trafiła olbrzymia większość żydowskich warszawiaków i wśród nich była Lidia. W 1942 roku Niemcy zorganizowali wielką akcję, czyli deportację warszawskich Żydów do obozu zagłady w Treblince. To było prawie 300 000 ludzi, ich tam zamordowali. I wśród ofiar była też Lidia. Mary Maxwell, która była żoną przywódcy bahaistów, która odgrywała bardzo ważną rolę w życiu tej wspólnoty, to napisała takie słowa. Jej śmierć jest olbrzymią stratą, ponieważ potrafiła tak bardzo służyć i nauczać w różnych językach i różnych krajach. Wydaje się zbyt straszne, aby w ogóle rozważać, jaki musiał być jej koniec. Moim zdaniem Lidia Zamenhof jest symbolem żydowskiej Warszawy, samej Warszawy, tego połączenia uniwersalności i lokalności, bez którego nie można sobie wyobrazić historii Żydów z Polin, ich wielokulturowej historii. Adam, bardzo Ci dziękuję za tą fascynującą podróż. Cała przyjemność po mojej stronie. Podróż po wielokulturowych przypadkach Żydów polskich, podróż w czasie i w przestrzeni. Bardzo też dziękujemy wszystkim tym, którzy byli z nami, oglądali nasz cykl Planeta Polin, czyli wielokulturowe przypadki Żydów polskich. Pokazaliśmy tylko fragment tej niesamowitej historii. Po więcej zapraszamy do Muzeum Polin.